Alhamdulillah, dah bawa duitnya sekalian. Hari kita buat dulu kau pernah bermimpi temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi tunaikan panggilan ilahi. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. KTP kita udah nggak berfungsi. Jadi nyawa kita nomor 2 adalah paspor. Mohon paspor dijaga. Temuinya di tanah suci. Kini kau kan pergi kemudian tiket-tiket dijaga. tunaikan panggilan ilahi. Di paspor dijaga. Datang dan katakan padanya di sana, di sana. Labbaik